taala ngone anishkuruli waliwalidayka ilayyal masir tiyabamun timang Allah taala shukura da kurashe tiyabam ge maim ba fein nabi shukura da kurashe ilmeri vidanan man Allah shukura ada kura goteki fardu fasnamadu barabarak kurme maim ba fein shukura ada kura goteki fasnamadu ge fahuga maim ba fein nattaka dua kollume ekame nuwane eha waguten harmen ataku nove ehmima algonmen kantak kuram vi goteki attahiyatu ge terega at salan dinmu kurin tinfahar kiyalani rabbanaghfirli waliwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab miyala geres kala ko miyalasha miyala ge mammeya bappayan adi mu'minunna hisab belle duhu maaf kodde wandehema komme nama dega hunnan mammeya bappeya dua kore ilmerin vidaloni mammeya bappeya dua kura hindo kene ki solihu aleke e rasulullah sallallahu alaihi wasallam awwaladun solihun yad'u lahu hewlefa solihu dariyen enege maimba fa inna dua kura hindo maruma foi sawab libene e solihu lafza soti e maimba fa inna dua kura hindo eneki solihu aleke hema maimba fa imatin handanna taala kashenwane hema uri ummideki ham e daskollafa adi darinnaves daskod devashe uriya be fulus e ay erum kitemme wahake waguten ekkamuga e salan din mukri maimba fa inna dua kolla dan qiyamah de mihege maimba fa indannane alun menge mela gerse alamenge darajamaccha diye kiwegen Allah taala ngal miyani dari fulege dua ge sawabunne